gorngv meih m'jangc dorn mbuox meih. Mbuox haaix nyungc? Weic zuqc ndorm meih m'jangc dorn zorqv nyaanh mi'aqv. Dorh gu'nguaaz nzuonx, nzuonx biauv ih zanc. Zoux nyungc? Nzuonx ih zanc, mv nzuonx yie mborqv aqv. O, yie qiemx zaeqv meih wuov mv dungx nzauh oc. Hitv deix lorz jaauv meih. Mv zeiz lorqc, yie mv zeiz daaih lorz gong zoux lorqc, yie daaih zorqv nyei auv gong-zinh. O, meih longx haic nyei auv niaa, oc, ziangh horngh haic niaa. Korv-lienh haic ninh. Korv-lienh haaix dauh? O, muangx aac, tov zuiz oc. Yie mbuox dangh meih, meih nyei m'jangc dorn gaav nyei ga'naaiv nyanc liuz daaih mv gaengh bun nyaanh. O, yie mv hiuv niaa, nyungc ninh qiemx zuqc mbu'ziex. Meih daaih lorz gong zoux fai? Naaiv zungv aanx haic niaa. Muangx aac, meih daaih naaiv naaiv meih m'jangc dorn hiuv nyei fai? Mv hiuv aqv, mv duqv mbuox. Hnangv naaic meih guangc jienv ninh daaih. Ninh hnoi yie qiemx yaauc, ndouv mv hingh wuov, yie laengz suei aqv. Njang hnoi manc-manc caux mbuo ndouv jiex. Ndouv zinh naaiv mienh nyei maengc mv fih hnangv lorqc. Dauh dauh, mv dauh dauh fih hnangv, gorngv ndouv duqv hingh lorqc, dauh maaih dauh haih zuqc haih suei nyei. Liuz meih ba'laqc nor ndouv naaic fu'jueiv, maaih auv-jueiv nyei, ninh, meih zuqc liouh deix fu'jueiv daaih, zanv jienv zinh nyaanh bun fu'jueiv nyanc. Meih mv dungx gorngv nor zanc-zanc hnamv jienv mingh ndouv zinh, guangc zinh nyaanh korv-fiqv haic, auv-jueiv mv duqv nyanc. M'sieqv dorn mv dungx ko lo, mienh jiuv deix baav, mbu'ziex hnamv mbuo mv dungx waac camv, mv zeiz mbuo nyei sic. Heh, guangc bun ninh ganh yiem maah! Mbuo cai mangc gaax haaix dauh daaih? Laeh, Nyaanh Nzuic, laengz zingh oc. O, meih mingh haaix laeh? Yie maiv oix buatc mienh mborqv jaax, oix buatc mienh horh normh nyei yiem. O, meih longx haic nyei auv niaa, oc, ziangh horngh haic niaa. Mbuo mienh naaiv nduov, 10 dauh cingx maaih dauh longx, 100 dauh cingx daaih maaih dauh longx lorqc, gengh duqv dauh auv longx haic niaa. O, yie mv gunv lorqc, ninh mbuo naaic butv ndin mi'aqv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, zoux daaih bun yie maiv horpc, maiv horpc hnyouv. Ninh mbuo lungh hnoi kungx mingh zoux ninh mbuo leiz-baaix hnangv. Yie maiv oix. Meih nyei maa mingh haaix? Yiem gu'nyuoz biauv jauv hnaangx. Yie kouv haic, yie bueix njormh. Liuz aac, daaih nyanc hnaangx aqv, hnaangx mbenc ziangx aqv. Aa maa. Mingh nzaaux nzengc buoz. Daux gaux ndaangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo ninh donx laih hnaangx daaih maaih nyanc. Nyanc liuz hnaangx zoux dangh leiz-baaix. Aa maa. Yie mbuox meih mbuo, meih mbuo daux gaux tov haaix nyungc, oix zuqc sienx meih mbuo duqv wuov nyungc, ziouc za'gengh duqv aqv. Meih mbuo oix yie daux gaux weic deix haaix nyungc fai? Daux gaux weic meih m'jangc dorn. Yiem Tin-Hungh naaiv mv maaih haaix nyungc benx mingh mv duqv. Yie mv baac zinh ndaangc mv baac hopv diuv nyei mienh. Ih zanc Tin-Hungh tengx yie nqaeqv cuotv mingh. Yie oix camv nyungc setv zorpc jienv mangc daaih gauh nzueic. Yie hnamv jienv oix congx congx, norm-norm congx congx duqv nzueic. Yie hnamv haic congx congx. O, meih congx nzueic haic niaa. Yie ih hnoi daaih lorz meih, mangc gaax meih kungx nyei fai, caux yie mingh hnoi ndeic zuangx ga'maeqc. Nor nyungc meih bun duqv yie mbu'ziex? Bun duqv meih 150 mbaatv. Lungh aanx hnaangx mv dungx dorh, yie ganh dorh mingh. Janx aah, meih nziex muangx oix caux meih mingh fai? Meih naaic gaax muangx. Duqv nyei lorqc, yie caux meih mingh. Yie nzuonx loh, laengz zingh camv oc. Dih hnoi mingh nziaaux oc. Benx naaiv lorqc. Laengz zingh camv oc. Da'muangx, da'muangx, da'muangx yiem nyei fai? Oix, yiem nyei oc. Zoux deix nyungc fai? Wuov maengx meih daaih heuc yie caux ninh zuangx maeqc naaiv, meih mingh fai mv mingh? Yietc hnoi ninh bun 150. Ninh zoux nyungc gong? Zuangx gu'maeqc. Mbuo mingh orqc. Aeqv, laengz zingh Tin-Hungh camv oc. Ih hnoi yie duqv gong zoux aqv. Mv douc naaiv yie qiemx nyaanh longc haic. Hnangv naaic, daaih mbuo buangh jaax huaav ndeic maah. Meih daaih lorz gong zoux fai? Naaiv zungv aanx haic niaa. Mv zeiz lorqc, yie mv zeiz daaih lorz gong zoux lorqc, yie daaih zorqv nyei auv gong-zinh. Meih daaih zorqv haaix dauh gong-zinh? Ninh hnoi nyei gong-zinh. Corc se nziouv haic niaa. Yie qiemx deix zaeqv ga'hlen mienh, yie maaih mv nangc gaux jauv. Orv, meih m'jangc dorn mbuox meih. Mbuox haaix nyungc? Weic zuqc ndorm meih m'jangc dorn zorqv nyaanh mi'aqv. Gengh hnangv nor. Aeqv, ninh gorngv ninh qiemx deix zaeqv ga'hlen mienh naaic. Aav, yie mbuo mv qiemx haaix dauh niaa. Korv-lienh haic ninh. Korv-lienh haaix dauh? Duqv naaiv zorqv nzengc duqv nziex nyaanh aqv. O, duqv youz hnangv naaic zoux duqv nziex haaix qiex jiez nyei mbaa? Longc dorngc, longc dorngc nqox mi'aqv. O, ih hnoi duqv nziex, nziex maiv hnaangx nyanc fai? Mbuo dorh deix hnaangx bun duqv nziex nyanc. Zorqv deix hnaangx bun ninh mbuo. Korv-lienh haic ninh mbuo. Yo^han 14 zaang da'yietv taux da'faam yiemc. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem, yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Dorh gu'nguaaz nzuonx, nzuonx biauv ih zanc. Zoux hnyungv? Nzuonx ih zanc, mv nzuonx yie mborqv aqv. Aav, maaih naaic mv nzang mborqv. Aeqv, mv nzang nor maah, nzuonx aqv. Yie mbuo lungh zaangc Diex laengz zingh Ziouv camv. Naaiv norm zanc bun yie mbuo maaih qangx duqv daux gaux weic dorc muangx ninh maaih camv nyungc jauv kuonx hnyouv caux ninh nyei m'juangc dorn. Orv, muangx aac, tov zuiz oc. Yie mbuox dangh meih, meih nyei m'jangc dorn gaav nyei ga'naaiv nyanc liuz daaih mv gaengh bun nyaanh. Orv, yie mv hiuv niaa, nyungc ninh qiemx zuqc mbu'ziex. Ninh qiemx 600 mbaatv naaiv, yie qiemx zuqc longc nyaanh. Muangx, yie tov zuiz oc. Yie qiemx zuqc longc nyaanh. Meih m'jangc dorn nyei zaeqv yaac benx meih nyei zaeqv. Dorh muangx aac, dorh muangx. Dorh muangx aac, taux ziangh hoc mingh zoux gong loh. Kaeqv aac, tov zuiz oc, ih hnoi yie mv haih mingh. O, zoux deix nyungc fai? Meih mv longx? Aeqv, ih hnoi yie haiz mv nangc longx. Aeqv, hnoi yie mingh tengx mbuox ninh mbuo meih mv longx, yiem biauv hitv kuonx aqv maah. Aeqv, laengz zingh oc. Aa Liuh, maa mingh haaix? Aa maa maiv longx, aa maa yiem biauv. Yie mingh lorz deix ga'naaiv bun ninh nyanc. Muangx, muangx, yie dorh deix hnaangx daaih bun meih nyanc, mangc gaax meih maaih qaqv nyei fai. Heix, laengz zingh camv oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, meih hiuv duqv yie mbuo hnangv haaix nor, yaac hiuv duqv yie mbuo youh nzauh. Tov Tin-Hungh zorc muangx longx daaih. Muangx, meih haiz haaix ndau mun fai? Yie haiz mv nangc longx, haiz mau haic. Nyungc meih haiz bun yie mingh lorz mienh mangc sou nyei fai? Orv, mv zuqc lorqc, laengz zingh camv. Zoux haaix naaiv meih yaac mv zuqc bun yie mingh lorz mienh mangc sou? Orv, mv zuqc lorqc, yie sienx Tin-Hungh nyei maengc yie fungx bun Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Haaix nor se sueih meih nor maah. Mangc gaax meih oix bun yie tengx haaix nyungc mbuox. Laengz zingh camv oc. Aengx nyungc yie nzuonx aqv oc. aac? Haa? Mbuo mingh nziaauc meih dorc deih. Aa die ni? Ninh mv kungx nqa'haav. Aa maa, sie daaih aqv. Maa maa, maa maa. Meih mingh haaix laeh? Yie mingh lorz yie m'sieqv dorn naaiv, meih buatc nyei? Mv buatc niaa. O, yie qiemx zaeqv meih wuov mv dungx nzauh oc. Hitv deix lorz jauv meih. Haaix nyungc zaeqv laeh? Meih mv maaih zaeqv niaa. Zoux haaix nyungc? Wuov norm leiz-baaix maaih auv tengx meih jauv zaeqv mingh niaa. Ga'ndutv aac, ga'ndutv. Oi. Ih hnoi meih haiz hnangv haaix nor? Daaih mv nangc siaaux. Daaih zuqc tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Se gorngv orqc, mbuo benx zuiz-mienh liuz mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv baengh zaqc yaac baengh fim yaac tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, nzaaux nzengc bun mbuo benx siang-mienh. Ga'ndutv aah, Tin-Hungh heuc meih benx ninh nyei gu'nguaaz, benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv norm zanc meih laengz nyiemc meih nyei zuiz, Tin-Hungh yaac zipv meih, yaac tengx nzaaux nzengc meih nyei hnyouv, bun meih benx yietc dauh cing-nzengc nyei mienh daaih aqv oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo lungh zaangc Diex, laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ih hnoi ga'ndutv yaac nyiemc ninh nyei zuiz, yaac laengz zipv Ziouv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux yie paaiv yie daaih wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh biaux ndutv daic nyei jauv duqv ziangh maengc. Muangx aac, meih hnamv gorngv meih oix leih meih m'jangc dorn fai? Orv, mv leih lorqc. Muangx aac, meih daaih naaiv naaiv meih m'jangc dorn hiuv nyei fai? Mv hiuv aqv, mv duqv mbuox. Hnangv naaic meih guangc jienv ninh daaih? Yie mv duqv guangc lorqc, yie daaih hitv kuonx hnangv. Meih daaih hitv kuonx hnangv, mv zeiz la'nyauv nyei. Yie daaih hitv kuonx hnangv, hnamv mangc gaax. Yie mv baac haiz deix meih jauv-louc nyei, mv baac tengx meih hnamv haaix nzauh nyei. Yie daux gaux geu bun Tin-Hungh mi'aqv. Taux ziangh hoc hiuv duqv Tin-Hungh maaih za'eix bun yie mingh nyei. Nyungc meih se hiuv duqv Tin-Hungh haih tengx duqv meih nyei nyungc? Aeqv, yie maaih lamh kaux nyei lorqc. Yie hiuv duqv taux ziangh hoc Tin-Hungh haih tengx yie mbenc sung. Nyungc meih hnamv daaih taux haaix zanc cingx duqv nzuonx biauv? Taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, taux ninh ziangh hoc yie nzuonx aqv. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix Yo^han 3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Yaac zipv Ziouv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Ih hnoi yie, fin-saeng, tengx ninh jiex leiz dengv Die, Dorn caux Singx Lingh. Aamen. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Naaiv yietc zungv se Tin-Hungh zoux daaih. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, yaac paaiv yie mbuo kuinx mienh daaih caux ninh horpc hnyouv. Meih daaih nyei hnaangx loh. Daaih yie mingh. Aengx maaih yietc hlaax nyeic naaiv taux liuv nyei se nyietc hnoi. O, gengh zien. O, meih se nyietc hnoi mangc longc haaix nyungc? Yie oix nungx aa maa sorc daaih. O Tin-Hungh aac, yie mbuo mv baac mv hiuv duqv naaic haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv bun ninh, liuz sienx kaux ninh liuz nor, ninh yaac za'gengh haih tiuv mbuo nyei maengc benx siang-mienh. Mbuo za'gengh mbuoqc horngh aqv. Mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh gengh haih tengx duqv mienh. It has been our challenge to involve the oral church. And so we have tried making this Christian movie, and we praise God it works. The members had prayed and worked so hard. They become very involved and very united in the process. And the film has been teaching us that nothing is impossible with God if we believe Him. This is a very significant and lasting contribution of the Mien Church in Thailand. And I call this as a miracle movie. For lighting tools, we entirely depend on the daylight all the time. It doesn't mean I don't care with the production values, but we simply lack equipments to use. But one thing I realized was that God has equipped our church with special talents. And it always thrilled me to see our members willing to be used by God. And so I pray that this film will help reach all unreached Mien villages in Thailand and other countries as well. God bless you as you watch this film. Thank you very much.